Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord, Savior Jesus Christ, and I thank God for this privilege God has given into my life to share from the Word of God. Today I'm so happy for all God's blessing He has given into my life, and today from the Word of God we will learn a few things which will help us to come closer to God, to have a strong relationship with God. Yeah. We all know that God's love is unconditional for us. Yeah. Isor amikhan ke morom kura time te, tai amikhan laga life sai kena, na, tai laga morom to ekdam unconditional na. Amikhan paap te huma time te, amikhan Isor na jana time te, na, amikhan laga life te miserable life thaka time te, na, tai amikhan ke dikhi kena, tai ketia bi amikhan laga life ke sai kena ghin kura nai, na. Tai, he showed his unfailing love, na, amikhan laga life karne tai hodai amikhan karne dikhai dia amikhan dikhi pai. But to receive God's blessing, now we have to meet certain conditions in our life. Many Christians, we can see, na, taikhan ki khushi kuribole mon ase, enaka thakilei hoi jabo, na, I will receive God's blessing, enaka laga bhabna te thaka Christians bi amikhan dikhi pai. Will be the most important thing which God requires from our life, that today we are going to learn to receive His blessing, to receive success, to receive deliverance, to receive healing. Now we have to meet certain conditions to receive these blessings. Na? Amikhan thaka laga dunia, na, it is so competitive world. We live in a competitive world, na, wherever amikhan dikhile bi, na, ekta competition ase. Na, ki ki field te hoile bi, na, hoile bi, amikhan laga life te, amikhan bacha khan ke bi, we taught our children to be better than others. Na? Amikhan enaka teach kura karne, na, we can see the end result of it. End result to ki ase, na? We can see the selfishness. We can see the pride. We can see that arrogance. Taikhan laga life para amikhan dikhi pai. Aji Isor laga kotha para, na, amikhan hikibole ja to, na, humbleness, na. Many Christians, we lack in this character, na. Amikhan laga life te bishi bar amikhan kamti pa laga ekta ase, humbleness. Na, Isor laga kotha te amikhan pura time te, na, the exact meaning of humbleness amikhan hika to, humbleness is not proud or arrogant and does not believe that they are better than other people. Humbleness is the sunrise on the day of Christian maturity. And our attitude of humility is the basis of the beginning of our relationship with God. Ami khan Isor logote, ami khan laga life, ami khan laga relationship usor jaha time te na, itu laga character to ami khan laga life te aibo. Isor laga kotha te likhi kena ase, "The Lord delight in who is humble and contrite in spirit." Na, Isor khushi paha, Isor laga mon na khushi pa laga manu khan kon ase? Kon to tai laga mon to humble hoi kena na Isor logote thake, tai khan ke Isor khushi pai, enaka Isor laga kotha te likhi kena ase. Humbleness is a character of a person who fears the Lord. Isor laga bhoi te, moi age te koha nishina na, when we have the deep relationship with God na, ami khan laga character humbleness te badli hua laga ekta, ami khan laga life te aha laga ekta na laga character ase humbleness. Na, Isor laga kotha te likhi kena ase na, "Take my yoke and learn. I am gentle and humble." Na, this humble character, godly character, itu na ami khan laga Jesus laga character ase. Tu karni tai Matthew chapter 11 verse 29, "Take my yoke and learn. I am gentle and humble." Na, from the Old Testament te bi na, when we can see a lot of verses which taught us na to be humble before God. Second Chronicles chapter 7 verses 14, 1:4, 14. "If my people who are called by my name will humble themselves," na, "and forsake all the wicked ways." Humble themselves. So this is a condition which we have to fulfill in our life. Na? Hoile bi ami khan itu condition tu ami khan fulfill na kuri kena ami khan laga bhavna te na, ami khan laga khushi pa laga rasta te ami khan birai kena na, ami khan Isor laga blessing ke ruki thake. Jesus showed humbleness, the character of humbleness from every part of his life. Tai dunia te na, tai ministry kura time te ami khan dikhi pai na, tai laga life te kiman humble hoi kena na, to fulfill God's will in his life. He washed the feet of his disciple. Tai laga disciples laga tai thin bi dhulai kena na, how much na tai laga life para humbleness ami khan hiki pai. Humbleness mean to value others more than yourself. Na? Bishi bar etu ami khan kuribole na pari kena failure te ase. Na, because of our self, because of our egos, because of our inferiority complex, we cannot value others. Na? Always we have a mindset, na? Hodai ami khan laga bhavna to, "I am better than others. I am the best. I am the good." Na? "I want to achieve that. I want to achieve this." Itu laga mentality, itu laga na race te ami khan laga life thaki jai na. We insult others, we tease others na, manu ke ghin kura, manu laga chugli kura na. Etu sob laga weaknesses ami khan laga life te dikhi pai. Hoile bi na, what Jesus has taught us, Isor para ki hikaise ami khan ke na? When he met a Samaritan woman, when he met Zacchaeus, the tax collector, tai laga bhavna ki thakishe? With compassion, with kindness, with love, na? With a humble attitude. Tai khan logo de, na? In spite of their weaknesses, he loved them unconditionally. Aji ami khan laga life Isor usur de kiman humble ase na? Philippians te likha nishina na, humbleness laga ami khan dikhi pai. Philippians chapter 2, chapter 2 verse 7 te likhi kena ase, "He made himself nothing by taking the very nature of a servant." And verse 8, "He humbled himself by becoming obedient to death, even death on a cross." Na? Ami khan laga Jesus laga humbleness kiman dangor ase na? Tai ami khan ke hikai di, ami khan laga age de na, example hoi kena thaka ami khan laga Jesus laga character. Aji moi aur apni laga life de to kiman ase? Ami khan nijor na Isor laga kotha para ami khan check kuribo. Paul laga life ami khan saishe koile na, tai bishi phutani kuri kena aur arrogant hoi kena, pride hoi kena, boastful hoi kena thaka laga life. Hoile bi, tai Isor ke jana piche de, after knowing God, Jesus Christ, after knowing the word of God, after knowing the knowledge of God, he transformed into a humble person. Tai koha ekta kotha, moi ki ki phutani kuribole moi laga bhavna para thakishe. Now I consider them as a garbage. Moi karne eku labh nai, moi boast kura tu na. Ekdam humble ekta character Paul laga life para ami khan dikhi pai na. There are many examples from Old Testament we can see na, Isor usur de humble hoi kena thaka laga life de Isor para kuri dia deliverance, healing na, ami khan pura time de jane. King Hezekiah na, King Hezekiah, tai laga life de dangor ekta bimari aha time de tai etu verses de likha to na, from Old Testament, tate likha to na, he humbled himself. Tai ekdam humble hoi kena Isor logo de pratna kura ekta ami khan dikhi pai. Etu kura karne Isor para tai laga bimari ke hatai dishe. Enaka likhi kena ase King Hezekiah. Second example ami khan dikhi pai na, Nabal, Jezebel na. Tai laga maiki laga naam tu Jezebel aur mota laga naam tu Nabal na. Tai laga life tu na, he sold himself to do every evil things in the sight of God. To etu biya kam kura karne Isor laga anger bi tai upor de uthise. Hoile bi etu time de he humbled himself. First King chapter 21, verse 27, 28, 29 de likhi kena ase. He humbled himself. Na, tai Isor usur de tai humble hua karne tate likhi kena ase na, Isor para tai laga upor de lui kena, gussa uthi kena lui kena aha laga na, the disaster para na, etu laga dukh para na, Isor para, God para hataise, enaka likhi kena ase. So humbleness is a great blessing for our life. Na, God wants from our life, God required from our life. Na, Isor mon chaha, Isor ami khan laga life para na, mon chaha ekta ase. Humility ya humbleness. Clothe yourself with humility. The children of God, those who are called and those who are chosen, their cloth must be with humility. Na, many times ami khan laga bhavna do humbleness laga na, we judge others. Na, tai mitha kotha koile humbleness ase, aste kotha koile humbleness ase. Na, enaka laga bhavna bishi bar ami khan manu ke na, tai khan laga character sai kena ami khan judge kore. But no, humbleness laga meaning to na, mitha kotha koa laga ya na, please kura laga kotha laga meaning nai. Humbleness, it shows in your character. Na, apni laga relationship, apni laga na, apni deal kura, apni laga actions na, it shows humbleness. Na, apni laga fellow believers khan logo de, apni laga neighbors logo de, apni laga colleagues logo de, apni laga relation, apni laga actions to kinaka ase? Are you dealing with that humble attitude? Ya apni na, apni bhal ase laga bhavna de thaka manu ase ya nai? Aji Isor laga kotha para na, ami khan ek bar bhavna kuribole laga na, as a child of God na, Isor laga character de ami khan laga life kiman badli hobole parishe na. It is very important thing na, ami khan bhavna kura laga bishi important ekta ase. Ami khan Isor laga kotha pura time de bi na, bishi phutani kuri kena phira manu khan na, kinaka giri jaishe na. Pride comes before your downfall. So pride is a character of a devil. Na, ami khan Old Testament de pura time de Pharaoh laga pride na, Isor para kiman bar tai ke koishe na, moi laga bacha khan Israel ke na, Egypt para hatabi kuri kena. Hoile bi kiman plagues aishe, kiman dukh tai laga life te aishe hoile bi, na, he was unwilling to obey God's will because of his pride. Tai laga phutani karne tai laga life te kiman na distraction ekta aha ami khan dikhi pai. And the angels who worship God, tai khan laga mon te bi phutani aishe, Isor para bi dangor hobole laga pride aishe. Etu para na tai khan laga end bi ami khan Isor laga kotha para ami khan dikhi pai. So to receive God's blessing, na moi age te koha nishina, God's love is unconditional for you and for me. But to receive God's blessing, to receive God's inheritance, moi aur apni, na, we have to meet certain condition, that is God's commandment. We have to obey it, His laws, His decrees, na. Ami khan obey kurile hi Isor laga blessing ami khan laga life te dikhi pabo. Etu karne na, aji na, let all our pride be transformed into humility. Na, etu dunia te ami khan phutani kuribole bishi ami khan laga life te thakibo pare. Our education, our position, na, our beautiful house, our beautiful children, talented, na, bishi jaga te phutani aha laga bishi thakibo pare. Hoile bi aji Isor logote ami khan pratna kuribole ektai ase, Lord, teach me your humbleness in my life. Na, to fulfill your condition, to obey your laws. Lord, you teach me. Give me your power. Strengthen me. Isor, moi apni khushi pa laga na, humble heart hoi kena, gentleness te, quietness te, with that contrite spirit te, Isor, apni khushi pa laga rasta te thakibole moi ke takat dibi na. Aur Isor para ami khan karne dangor promise ekta rakhi kena ase na. Etu promise ki ase? To receive the inheritance, to receive the kingdom of God. Tai logote hodai thakibole laga life ekta promise na Isor para ami khan karne rakhi kena ase, to receive God's promises into our life na. Etu karne dunia te thaka time te humbleness hoi kena thakibole, kingdom of God ami khan pabole, ami khan laga life na Isor khushi pa laga rasta te thakibole, etu kotha para moi apni khan sab ke encourage kuri ase. Huna sab manu upor te Isor bless kuribi. Thank you and God bless you.